something to believe in when I'm feeling weak, yeah. Always on my mind, never out of sight. Fear is right, can I get a witness? Hallelujah. Ndikulandire nonse lero pa chikondwerero cha mgonero. Ndikhulupirira kuti ndi tsiku la mtengo wapatali pamene tikukhala ndi mgonero woyamba mchaka ichi cha 2023. Ndiye timva mawu amene mutu wake ndikutchula kuti loose him and let him go. Mmasuleni, Amuke, Ayende. Loose him and let him go. Tiwerenga kuchoka mbuku la Yohane chapter 11, ndipo tiyamba kuwerenga pa 38 kulekeza 44. Yohane chapter 11 kuwerenga ndime yoyambira pa 38 kulekeza 44. Pamenepo Yesu ndi kuzumanso mwa iye yekha anadza kumanda. Koma panali phanga ndipo mwala unayikidwa pamenepo. Yesu ananena, chotsani mwala. Marita, mlongo wake wa womwalirayo, ananena ndi iye, Ambuye, adayamba kununkha pakuti wagona masiku 4. Yesu ananena naye, kodi sindinati kwa iwe kuti ngati ukhulupirira udzaona ulemerero wa Mulungu? Pomwepo anachotsa mwala, koma Yesu anakweza maso ake kupenya kumwamba nati, Atate, ndiyamika inu kuti munamva ine. Koma ndadziwa ine kuti mumandimva ine nthawi zonse. Koma chifukwa cha khamu la anthu ali kuyimirira pozungulira ndinanena ichi, kuti akhulupirire kuti inu munandituma ine. Ndipo mmene adanena izi, anafuwula ndi mawu akulu, Lazaro, tuluka. Ndipo womwalirayo anatuluka womangidwa miyendo ndi manja ndi nsalu zakumanda, ndi nkhope yake inazingidwa ndi mlezo. Yesu ananena nawo, Mmasuleni iye, ndipo mulekeni amuke. Mmasuleni iye, ndipo mulekeni amuke. Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu Kristu, tikuyamikani chifukwa cha mawu amene tawerenga. Tikupemphera kuti inu Nkhoswe Mzimu Woyera, pamene tugawana mawuwa, pitirizani kuchita zimene mumachita nthawi zonse. Mu dzina la Mbuye wathu Yesu Kristu. Amen. Loose him and let him go. Mmasuleni iye, ndipo amuke. Loose him and let him go. Mmasuleni, ndipo mulekeni amuke. Lero tili pano kukondwerera mgonero kapena Pasaka wa Ambuye. Mgonero umene pachizungu tikuti Holy Communion umatanthauza kubwera pamodzi.
ndikukumbukira zimene Ambuye Yesu Khristu anachita pa mtanda. Kotero kuti tikamakondwera za mgonero, timakondweranso za timati chiyanjano. It's a fellowship, it's a communion. Munjira ina munthu sitingakondwere mgonero pa ife tokha. Izi zimachokera mu nthawi imene Ambuye Yesu Khristu atachita mgonero womaliza, the last supper. Anawauza ophunzira ake kuti mupitirize kuchita izi kuti mundikumbukire. Nkhani imene tawerengayi ndi nkhani ya Lazaro amene anaukitsidwa kwa akufa. Ndipo nkhani imeneyi anthu ambiri timayidziwa, koma leroli pamene tili pa chikondwerero cha mgonero ndifuna tiyang'anepo madera awiri amenewa: loose him, let him go. Tiyang'ana mbali ziwiri zokhazi: Mmasuleni, mulekeni amuke. Ambuye Yesu Khristu atafika pa manda a Lazaro, anthu analibe chiyembekezo. Ndi chifukwa chake mulungu wake wa Lazaro, Marita, anafuna kuyimitsa Ambuye kuti Ambuye pepani. Nkhani imene ili pano, wagonatu m'manda masiku 9 ndipo akununkha. Munjira ina, Ambuye ife tachilandira, Ambuye ife tachivomera kuti chiphiro chatigwera ndithu. Kufuna kwabwino munali nako, koma munangochedwa. Abayanga okundeka alipo ina amene chaka chino cha 23 tachiyamba, koma ndizambiri zimene zatipsinga. Ndipo tikuona kuti pamene tikuka kuyamba mwezi uno wachiwiri wa February, tikuona kuti zinthu zatithina zosatheka. Tamba kuzivomereza kuti mwina chaka chino ndi mmene chilili, kuti mwina chaka chino ndiyenda motere. Ndifuna ndikuwuzeni kuti kumwamba kukalowerera, when heaven intervenes, palibe zochedwa. Kuchedwa sikumakhalapo kumwamba kukalowerera. Ndifuna chake Ambuye Yesu Khristu anakumbutsa Marita kuti wayiwala ndakamba nawe kuti ukangokhulupirira iweyo uwona ulemerero wa Mulungu. Mwina Marita anamvapo za ulemerero wa Mulungu, koma Ambuye Yesu Khristu akumuwuza kuti lero sikuti umva koma uwona. I want to speak to you. Despite what you're going through, despite what is against you, despite what people say, you are going to see the glory of God this year. When heaven intervenes, things change. Kumwamba kukalowera zinthu zipasita. Madokotala makhala sainira, anthu makhala sainira, zikolo basi makhala sainira, koma kumwamba kukalowerera zonse zimakhala zopanda ntchito. Inuyo ndifuna ndikuwuzeni, you are precious before the eyes of God. Muli antengo wake, antengo wapatali pamaso pa Mulungu. Lero tikukondwera fellowship, chiyanjano ndi Ambuye Yesu Khristu. Ndipo mukaitenga nkhani imeneyi ya chiyanjano, ya fellowship, ya mgonero, ndi nkhani yayikulu.
But I want us to focus on those two things. Lose him, let him go. Ambuye Yesu Kristu apanga miracle. Lazaro watuluka. Yemoja madi wagona manda masiku anayi akununga. Ambuye Yesu Kristu adango yangu kuti iwe ukakhulupirira una ulemerero wa Mulungu. Bible proves antu anangu chosa chimwala ndipo Ambuye Yesu Kristu analangula ni muntu ali moyo. Lazaro tuluka. Lazaro anatuluka. Now ngani mendifuna ndite focus. Ambuye Yesu Kristu apanga miracle. Lazaro ali moyo. Koma pali chinthu chimodzi kuti ngakhale Lazaro ali moyo, ngakhale Lazaro watuluka, akuti nsalu zakumanda anali womangidwa ndi nsalu zakumanda myendo ndi manja. Ndikufuna pamenepo timvetsetsane. Ndikufuna pamenepo musawaponye auzena zanu kuti musaponye utenga ukuyamba pamenepo. Miracle Ambuye Yesu Kristu aimaliza. Lazaro ali moyo. But he says, loose him and let him go. Ndeti kutenga pati yoyamba, loose him. Ambuye Yesu Kristu wamphamvu zonse wozusa Lazaro amene anakhala manda masiku anayi. Chinali chosawakanika kumuchita loose, kumuchosa nsalu zakumanda. Mawu Ambuye Yesu Kristu anakata kuchosa zovala zakumanda ndikusala momwemo. Koma Ambuye Yesu Kristu analola kuti Lazaro auke komali omangidwa ndicho linga choti gulu ili lichite msonkhano. Jesus wanted the people to participate in what he was doing. Amafuna atenge pogawo. Panali afarishi pomwepo. Panali otsatira Yesu pompo. Panali magulu ena anapitirapo kuti akaone kulephera kwa Ambuye Yesu Kristu. Chifukwa anayamba kale na kuyankhula kuti kuti oyoyo amamasegula maso anthu asaka napanga kuti yeye asamwalire. Zinatheka bwanji okhala zake kumwalira. Amapitirapo nyozo kuti akaona Ambuye Yesu Kristu anapanga miracle ndi kukanika. Pamene ena amapita kulemekeza Ambuye. Koma Ambuye Yesu Kristu amuzusa Lazaro ndi kukalolera kuti Lazaro yo akakhale alibe omangidwa manja ndi mendo. Ndicho linga chakuti anthu amene ali apawa nawo atengepo gawo. Ndiye Ambuye Yesu Kristu sono akuti Mmasuleni. Inuyo Mmasuleni. Kuuka wauka. Koma kumasulidwa uku Mmasuleni. Ndipo Lazaro sazimasula yekha afunika wina amasule. Tikamakamba kuti Chikirisitu. Chikirisitu ndi chiyanjano. Chikirisitu ndi kuthandizana. Chikirisitu ndi kugwira ntchito limodzi. Tikamakomana tu
Sunday imati kakumana kuti tichite fellowship kuti tipange chiyanjano simbali imodzi chiyanjano ndi tonse muchatima chitira nthawi zina kuti chidyerano tuyatenga chiyanjano chidyerano simbali imodzi ndi tonse. Ambuye Yesu Khristu akuti Mmasuleni panali anthu pamene pomwina amene amadumba kusanga kuti koma Yesu Khristu achita mirakuli, Lazarus wauka, glory to Jesus, hallelujah. Akuti mukupanga hallelujah koma Mmasuleni, your hallelujah is not enough, your praise God is not enough. Lose him, do stop. Hallelujah. Lero Yesu Khristu akutuma inu ndine pali anthu ena amene analimanda, ndipo Yesu Khristu anadzusa koma adakali omangidwa, ndipo akatuma inu ndine kuti tikamasule. Iwo Yesu Khristu mbali yaikulu achita kale koma akufuna inu ndine tichitepo kanthu. Lero tabwera ku church tasongana nkutenga mwina tira ndiyautenga mbale wakuti ngati simukumuona wadwala, nditi mada Ambuye amukhuze, amukhuza koma mukamuoneso amene Ambuye amuyendere koma inunso mumuyendere. Osemuti Ambuye amuyendere, inuyo muyendera nakupasa niyoti mumuyendere. Lose him Mmasuleni. Ambuye Yesu Khristu akutipempha kupemphererana kuni anthu zake, koma tikapemphererana tizizondanaso. Munthu akukumana ndi zipinjo zosiyana hanima kupempherera kupemphera nduko komanso tipite tikamulimbikise mbale usadandaule. Mungu ndamoyo zisintha chakati zisintha ndithu usakaike kutiona kokakucha kumulimbikisa kokakucha zimakhala chilimbikiso, zimakhala yako, zimakhala machiriso, zimakhala kupepusa mafuta amene munthu asenza. Ambuye Yesu Khristu sanali kuti anthu azingodumba hallelujah, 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 glory to Jesus, glory to Jesus, Lazarus is alive. Lose him Mmasuleni. Ndikumasula my instruction ndiyo safuta kummasula ndikupenda mwesikiza maza kuti anthu awa ndikati kumasula azidwa kumasula ndiwina malombo masula zikamanga kumonjezera zimene timapanga Khristu wina. Mulungu wabweretsa munthu kumpingo. Bible limanena kuti palibe amene akhoza kupita kwa Ambuye Yesu Khristu ngati Atate samukoka, ngati Atate samubweresa kwa Ambuye Yesu. So tikamati tapulumutsidwa ndikuti Mulungu watipatula, watitana, nditi mabwera kwa Ambuye Yesu Khristu ndikavomereza, nditi kafika kumene imakhala ntchito zipano ya inu ndine kuti nthandize munthu uyu. Ndi Ambuye ambweresa munthu pampingo ndiye zipano kukudzani inu ndine. Lose him. Inu ndine malo mukamuchita lose naye gwi kumanga. Kodi Lazarus malo mommasula akanakapezeka ina anthu akwamba kumumangaso malo kuti anamangidwa manja ndi mendo amba kumumanga pamimba zinakathandiza. Lose him. Lose him. Ndipo anthu awa anawuchita kuti amasule amaina kuzindikira kuti
amuzusa ndi Ambuye Yesu Khristu siwowa iwowa kungomasula panalibe kudazilida matama kumateiwe tapanga zaka ndikumasula ndikusiya inuyo mwanzusa sinu indongo masula twatiliponso ena Ambuye akatipasa chisomo nditimazitenga ngati kuti ife ndiye tilipena pake sopano ngakuti Lazaro ujakwasuka ifa cha ife ayi ndi Ambuye Yesu Khristu azusa inu ndine ntchito yathu kungumasula tikawerenga Yohane tikawerenga Luka chapter 10 verse 17 ndi 18 tikapeza nkhani kumene Ambuye Yesu Khristu anatuma ophunzira ake kuti pita ndikalalike atapita kumene kuja zimachitika zimira kuti zosiyana anabwerako ndi chisangalalo kwafotokozera Ambuye Yesu Khristu Ambuye ngakhale ziwanda zimatigwadira Ambuye Yesu Khristu akuti ndinaona ngakhale Satana akugwa ngati mphezi kwasimikiza kuti ndali gogoto ngadzadana uja amakugwadira amagoda chipata anaona ineyo si koma ine. Hallelujah. Ineyo ndine Mungu akutituma kuti tikamasule koma amene wazusa Lazaro sinu ndine ndi Mulungu ife ntchito yake ndi kumasula ngati amene wawa nthawi zina tu Mulungu amakanga tiwatiwala chifukwa choti sitikumva. Mukumbukiriza ucheni fanizo lija la matarete wina anapasula ndalama yochuluka 10 wina kaya 5 wina 1 anapasa zosiyana koma jamena anandira khobiri limodzi akunena kuti anaidelera ndiye anangoikwirira mwini ndalama pobwera sana pange na business sana wine kina chicho sazake anachita business anawina koma iye anangoifukula la khobiri kanu aka bandiona ngati ne kuti nde mukandipatse kakhobiri na mwapasa zambiri. Bible fotokoza kuti ananena kuti okay mlande zimene ali nazo mpase uja amene ali ndi zambiri komanso pomaliza amati kamponye kamponye ni kungachu kamponye nazika kukuta mano tuwa mazauda au nungani kuni ndimbeo ya jabe ana kuizula so ndawi zina chifukwa choti chimene Mulungu atituma kuti tamasuleni ife tangukhala majalirende chonchi sili kupanga china chilichonse Mulungu amasiya kutituma ife kumadaba kuti Ambuye ndipatse ntchito Ambuye akutuma bwanji pamene zimene akutuma kale suna pange sakulupirika lushe. Ndifuna iniyo ndine tizikangalika tizikuzidwa ndi mavuto azatu sore siokwanira pembero baloka silokwanira ngakhale Bible imanena kuti chikhulupiriro chopanda ntchito ndi chakufa. Chikhulupiriro chathu chizikhala backed up chiziphatikizidwa ndi kuchita action. May God help us that in this year of elevation 2023 we are going to compete in service. We are going to compete to lose others. We are going to compete to go anywhere and lose anything that God wants us to lose. Tipikisane pakugwira ntchito. Chimene Ambuye atituma kuti tipange. Christianity is a call to service. Christianity is a call to duty. Ndimaitanire ogwira ntchito. Singokhalai. Ambuye Yesu anauza anthu awa lusi Mmasuleni. Sikuti mwakubwera kuzangonerera kuno. Palibe zonerera pano ndanzu Lazaro ninuyo ndawi yanso pano kuti Mmasuleni. Hallelujah.
Tipite kugawo la chiwiri. Let him go. Mulekeni amuke. Let him go. Abwesikisho akunena kuti mudata kummasula musiyeni azipita. Hallelujah. Musiyeni yeka azipita. Sobano takamba koyamba zaifa Kristu amene Mulungu akutituma kuti tikagwire ntchito yomasula. Pano tikuyang'ana uyo yomasulidwa sobano. Tikufuna titembenukire kwa uyo yomasulidwayo Lazaro. Poyamba timakamba amene anthandiza kummasula kunchosa za kumanda. Koma sobano tikufuna tikambeza uyo Lazaro omasulidwayo. Akuti iweyo azako akumasula pita. Akuti tikusiye umuke. Kutanthauza kuti omasulidwa ayuso ali ndi udindo. Chifukwa Yesu Khristu sakunena kuti okakomasula yakunyamule palibe zonyamulano. Palibe zonyamulano. Pali Kristu ena athandizidwa ndithu, auzidwa njira, aongoleredwa, alalikiridwa, aphunzisidwa, koma afuna nyamulidwe. Afuna nyamulidwe. Na Kristu otero amalemera chifukwa nyamulidwe ndi mwana. Mwana akakula atakuthyola sana kuti uzingonyamulabe. Imafika ndawi ndiponso olonyamulidwa anotakona eka kuti oleyodana kuti kunyamule monga mmene ali nachikulie kuti ndabwa ndikunyamuleni akana ngekazota ndiyabwereka patala ndiyabwereka. Dimpale Kristu ena afuna kunyamulidwa. Kunyamulidwa wesi kulikonse dede ukangwasi akhala bomba. Uko nakatungula ndu wako usapezali hapo akudikira nyamulidwe. Akuti mulikira zimuka. Let him go yeka apite. Iniyo musiyeni. Ababa Lazaro wakanako kakutacha bwino. Ndikabe boba muri nyamula bazi. Akalata Lazaro wakumanda. Akalasa nduka Lazaro wakumanda. Waukanditu komali kumanda. Tiba Kristo otero. Tinama suda bwino. Komanda ngukhala pamanda. Kudikirena atinyamule. Aya. Tisapasane ntchito dala ya. Chifukwa uyeyo Lazaro anakati azinomilira kuti aya iye ndifuna ndinyamulidwe nagambo Yesu Khristu afuna akazusa enawo aziyang'ana uyu pamene enawo akafuna akazusidwe. Uyu kwake kwatha wazuka wamasulidwa aziyenda. Ndiwacheka Yesu Khristu mwambiri amati akanchiriza munthu amati jalula mphaza kuzipita palibe kunyamulire. Hallelujah. Akuti mbazayo ndiyako umagoda maiva chwa suma ziwa kuyenda pano wamba kuyenda uinyamule mbazayo palibe zoda kunyamulirawo inyamuli zipita. Ndiyo ukakhale bombo nonoro kungokhala ngati kuti basi kuti akunyamule katudakali mwakale ndicho kuchirisira ndiyani. Machirizo njitake ndichani ngada kunyamuleso ndikeka wako. Ndiwa Kristu ena choncho. Ndi munthu nduka mangu khala malo amozi. Sukula bwino. Sukula bwino. Jwa kuyenda to exercise. Ndeba ni exercise so muzimu.
Muntu kungokhala pamozi sukula bwino. Kukula kwa kumakula musa balance. Mbalina kumanilipa, mbalina kumaunda, mbalina kumatalika, mbalina kumakuvika. No balance. Ndi umakankiristu oja tusama kuzududi asogolini wali bati. No balance. Kunkala malwa mozi. Akutu Lazaro. Saku Mmasuleni. Ya ugali. Balibe zokweza na njinga nyamukani wakabaza balibe bati munyamuke muzibide. Zima funa moyo. Ibwe tubezo yendani. So bano uyu ana kati akale pomwepo. Olo maloto ake akana khala kumanda. Kwa muzimbuluta za kumanda nakasali pamata. O maloto atu kumene uli. Muzaise mpite kosaka, muzimbuluta zinthu zimene mumaziona kosaka zoche. Muzapite o malota zimene waona. Kapena zimene waganisha. Ndewu yake nakhala pamanda, maloto ake bezali apa manda. Alalibe future, bakalaka no ambition. Za business palibe pamanda, za sukulu palibe pamanda. Bweza ngolota luya kazizi cha kumanda basi. That is what happens when we are lazy creatures. Lazy Christians. No ambition. Kumbukala basani basi ifetu basi bora mbuyi jani sikuziche pesa tukumele kwea. Have ambition to say, oh my God, chaka chino ngati nali hapo nifuna mgemu ndikweze nifika andizima chitika ito pamene iwesho ukutenga po gawo samangu kunyamula ndikukia pamene mambuyi kuina utenga po gawo kuchoka pamanda uko kukutana uzasu kushinda zintu za mbili siku za kukala kuti inuye pamelepo china kubweresani china kupezekesani kumeneko ndiyantu amene maenda na let him go asiye enawa amene anakubweresa pamandawa let him go. Akumuzawaza kuti zaifa iwale apiti. Tibu anthu ena ambuya ndikulumusha timamwa machabe nowa pumwa koma leo tikafasa ikali ndi bauluma ikali mene ndi mauchicho ngani zikakale za ndemu muli pamanda pambai. Change your speech, change your language, you are a new Christian now, you are a new creation. Change your language. Change the people you associate with. Change the ways that you use to work. Change your behavior. Christianity requires departure from the old place to another new place. Lazaro anene kuchoka pamene amakhala pamanda ndi ukapezeka pamalo asopano. Osati kukhala pomwepo akhala wa moyo koma onunka kumanda. Wa moyo koma onunka kumanda. Yesu Kristo pamgonero metu kukonderera lero akutidana tusefe tigwirane manja tirumikizane ena pakati patupa akufunika kumasulidwa ena pakati patupa akufunika anyamuke siri ndinu ndine lero kupanga kuti sangu kramu Yesu Kristo ine pamene nakazikika puli papaja ndinyamuke ndikutenga mtunda wina ziri ndinu ndine lero kupanga chisangu kuti pena palipo sangwe pamene Mungu anose pakusoweka wina kumasulidwa ndigwira ntchito yako ine ndakonseka kaya ena sakutumikira koma ndakonseka kukutumikira ndi mtima wanga wonse
It is my belief, ndi chikhulupiriro changa kuti Ambuye Yesu Khristu akubweretsa uthengawo poona zinthu zimene zatizungulira pakati pathu, poona zinthu zimene tili nazo, ndipo Ambuye akufuna kuti tinyamuke ngati amodzi, tinyamuke ngati banja limodzi. Chiyanjano chimenechi chitibweretse pamodzi ndi kunyamuka, kusiya zinthu zina zimene zinali zosakondweretsa ndi kupita chitsogolo. Pamene tikupitiriza chikondwerero chimenechi, Ambuye amene amadziwa kudalitsa adalitse chifukwa chakumvetsera kwanu, komanso adalitse chifukwa chakutengapo gawo pakuchita chisankho kunyamuka, kuntumikira ndi kumumvera mu dzina la Ambuye wathu Yesu Khristu. Amen. Give me something to believe in when I'm feeling weak, yeah. Always on my mind, never out of sight. Fear is right, can I get a witness? You give me something to believe in every season. My God, you're the reason. Always on my mind.